Horas samanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami. Na mungkin boy pamoraho kita mangurupi hita di pangaradiota di jamita partangyangan. Songoninang di jamita di hari Minggu si ganuk Minggu. Di video na yang patol hason nami tu hita pikiran nami. Na mungkin boy mangurupi hita ima taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 2 Februari 2025 ima minggu paupaton dung Epipanias. Turpuk sian pasalmen pitu puluh sada ayat sada saharo di ayat onom. Pasalmen pitu puluh sada ayat sada saharo di ayat onom. Sokon na soma lamang inang luktakas huja hami turpuhon jalahu pahusor-husor hami. Sokon inang hulului hami akabahan na mungkin boy mangurupi hami. Oma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Na perjulu ingotot tama jala lam takas may marhite turpuhon dangadong jolma na superpower. Dangadong jolma na so mangadupi hamaulon. Dangadong jolma na suadong alona. Na suadong namarmusu maradopon ibana. Nang raja, nang namora, nang napugus, nang nadausiat Tuhani, nang nasolhot tu Tuhani. Sudido mangadupi aka hamaulon dingoluna. Tarsongon diturpuk taon nakpe sotakas rupani do ibana molo di bindu pitupulu ende sian si David ninna tung takas alai di bindu pitupulu sada dang apala ido ibana bisian si David alai molo taihuton rupani hira namar pardomuan do isina boido tado himuse hira na songon sian si David hira dos isina alai dang isurat tom memang sianise pasal meni alai molo tajaha isina hira marpartalian manang marpardomuan do tu bindu pitupulu. Sokoni nang judul na pe tangiang mangido haluaon sian musu di bindu pitupulu songonido nang di bindu pitupulu sada. Berarti boido do honota na manurat pasal meni mangadopi parukilon hamaulon dingoluna. Molo tadoki Raja Daud ibana pe nang peraja ibana nang pe godang pengawal nang godang hahua sona nang godang akka rupani pangurupi ni ibana dala godang si pangasahonon na nang artana alai tong doi mana mangadopi hamaulon parmusuon parukilon di bagasan ngoluna. Jadi manakin nasa jolma ikon mangadopi hamaulon di perdalanan ningoluna, baik dia status apapun yang dimilikinya, ia tetap akan menghadapi berbagai pergumulan dan tantangan dalam kehidupannya. Songonido songon dia pe burjuni sasahalak, ikon say adopanna dotong akka parmusuon. Nak pedangadong dirohana nanggo musuna, alay nunga pasti say torop na marmusu maradopon ibana molo say di hangoluhon akka nadenggan ala hasugon ni rohani portibiol do akka nadenggan jala diturpuk taon idaot tama di suraton panurat parpasal menon sada nabui pangurupion manang perlindungan manang nabui manjaga ibana manang nabui pasahaton na ngoluna hibul asa dijagai asa diramoti ima holan tu debatado hapurusanna debatado pangondianna debatado na manjaga ibana asa gabi bui sonang perdalanan ningoluna. Tung di bahasa Indonesia judul diterpuk tahun meminta ataupun doa mohon perlindungan di masa tua. Alayang go di bahasa Batak di dokdo tangiang mangido haluaon sian musuh.
Molo idok Martin Luther di bukuende 117 yang go musui ima sibolisi. Lantakas do idauta di turpuhon di jalo par pasal meni pangurupion sian debata jala di pasahat nguluna tu debata ala ditadda ibana holan debatado na tuk mangurupi imana dalam mandongani ibana mengadupi ragam ni hamauloni nang akka parmusuoni jala molo rap doh debata ibana debatado paturehon jala debata mabain saluhutna di bagasan hati goranna gabe uli gabe sonang gabe gok hadameon na mangihut idauta diturpuk taon na paduahon tung peraja parpasal meni manang na isip ita ikon rikot do botota limitasi batasan ni hagogo otta. Baru muse rikot matan dauta ise do na boy mangurupi hita. Naso berbatas. Naso adong limitasina. Ise may Tuhan debata yang berkuasa sepenuhnya. Takas do ditanda parpasal ini bata bahkan sian haposo onna. Ideben na bolo didok di judul bahasa Indonesia minta pertolongan di masa tua kurang pas di pikiran kami. Karena pertolongan itu tidak hanya untuk orang yang sudah tua. Masa muda juga menghadapi banyak pergumulan. Bahkan di dok parpasal bendo, bahkan sian naposo peau, lungahu pasahat ngoluk kutuho. Patuduhon rupani semacam hubungan yang intim. Persauran narosu doh debata. Sian naposo. Bahkan sian bortian lunga debata nama narihon ngoluna. Jadi dison na mangihut uidahami ima penyerahan diri penuh. Positutu rohana di debata. Molotai dadison marhapurusan tuho duau ali Jahoba dang tagamon mura kau salilingna say luahon maahu marhite hati goramu jala palua au say paeleng ma pinggolmu tuau jala urupiau. Ditadaibana hola di debatado pangurupion nasitong jala hola debatado na mangurupi dengan cara yang benar, cara yang adil. Ala diturpuk taon dihasogohon do parpasal meni lumobi mai ala sai satia ibana tu debata. Ala ni ido molo dihasogohon ibana dan gabe makkasogohon ibana. Ala tu debatado di pasahat ibana asa debata na mamboto mamalosson jala patupahon nahom Bartulomo ni rohana. Mulido imana usai diet opat ali debatak kusai palua maau sian tangan ni parjahati sian tangan ni pargeduk dohot si bahen guku. Oma akan nalaho padohon ibana sian debata. Nalaho manigai persauran ni mana dohot debata. Nalaho manigai nguluna nasetok-tong mangulu di bagasan hasit tongan. Ida benai dok Martin Luther di buku ende 117 nakinani yang go musui ima sibolisi. Boy dodong musuh politik ni Raja Daud rupani. Boy dodong musuh namaralo rakdo imana dia keparporangan. Alai musuh naum balga ima musuh akana naing padahon ibana sian ngolu nahom Bartulomo ni rohani debata. Ala ni do bedna di pasah ibana ngoluna tu debata. Ala takasdo di butai mana dalam tangan Tuhan. Pembelaan itu sungguh-sungguh tepat pada waktunya dan adil dan benar. Molo ibana do mamalosson jala molo imana do mangasahon guguna, boy do baloson ni mana hajahaton maradopon hajahaton, tetapi itu bukanlah cara yang benar. Dan cara nani halomohon ni rohani debata. Iwoto imana debatado hati goran dan Tuhan akan memperlakukan semuanya dengan adil dan benar. Alani do benda hibul di pasahat ibana dirina. Di ayat onom nang mangutsan di tuhodo au sian bortian hodo si parmudu au sian butuhani dainang say hodo toktong pujiokku. Jadi diturpuk tahun taridama panindangion ni haporsion ni bana panandaion nasitong tu debata dohot haporsion ni bana napasahaton dirina hibul tu debata. Haporsion na mangolu
dohot pakirimon na mangulu. Mulai do mana nang mangun sande penyerahan diri penuh total. Ido persoalan nasing na taadopi sada sisi hita menyerahkan diri alai di sisi na asing say tapangasahon dirita. Alanya mulai di tema minggu Jehovah do partana batoan jalaha porusatta ikon tahanguluhon mai. Tahanguluhon jala tahatindakon. Berarti na perciolo ikon mampu do hita pamatehon hagiotta, haawota, gogota, mangasahod dirita, alay ingok ma iseho. Barang napaduahon mo sa ingok ma ise do haporusammu. Debata pargogo na suatu dosan, au daktar pangasonau diriku, alay holad debatado, atong mangutsad de mau tu ibana, sudema ngoluku. Hibul rohaku, hibul diriku, hupasahat ho ali Jesus Tuhaku asa marguguaw mangadupi aka hamaulon dingodu.